Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv laf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqnyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr yawdaef bidaef laf-euq uqtaf, yawmuiq jawrshar bidov laf-awr aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, iqbax bidaeq kaq-euq ghaq laer mae arlawq. Aqmeq. Jaceuq sanqbof 32 yawzaq 1-anr heulof boftaq-euq mae. Yawlaeq yawca byaerbyov naeq-awr iqbax bidaeq kaq-euq ghaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. မောင် Jarlif-anr nar, အပြစ်မှ လွတ်ခြင်း၊ ဒုစရိုက်အပြစ်ကို ဖုံးအုပ်ခြင်းသို့ ရောက်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏ laer boftaq-euq mae arlawq. Tsaqmya arlawq, maqanq gar boftaq-euq hawr-eu aqkaq gar boftaq-euq nuikhanr yawshir lar nya arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu ghaq yawsanr pyeuf mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu ghaq yawsanr pyeuf-eu baqdanae, aqduimaf iqbax arnav arhuiq khawf ngir, aqduimaf iqbax armyav armyaq khawf ngir, jeular ngae aqduimaf iqbax armyav mrtaq-euq khawf ngir, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr, aqdui-anr iqbax pyaeqlaf-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf-euq shiq-anr ghoe-awr, aqdui-euq iqbax taeqkaq naeqlaf-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mr-euq shar-euq gar-anr khar ghoe-eu tsawrhaq-euq iqbax, Sanqpaq Yeqsur Kali daeqkaq jir-euq mae arlawq. Aqda Miqyaer khawf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu yawsanr, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq yur-awr nae, muiqdui shawr duidui-eu kuvlawv-anr bae jawrduq-anr le-anr ngae, aqdui-anr iqbax maqpyaeqnaeq-aer maqghae-a. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq maqanr dawq-anr nae aernar, အသန့်ရှင်းဆုံးဌာန, shawrjaeq-eu jawrduq-anr bae Yeqsur Kali-euq shiq yur-awr nae le ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqduimaf iqbax nar jawf khawf ngir, aqduimaf iqbax myav-anr khawf ngir, aqduimaf iqbax myav-aer mrtaq-euq khawf ngir, aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr iqbax pyaeqnaeq laf-eu uqtaf, aqduimaf-anr tsawrmuiq tsawrshawr laer, aqduimaf-anr yawtsaq-eu dawr tsawrhaq laer shawr naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqduimaf iqbax myav-anr khawf, iqbax myav mrtaq-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur Kali-euq shiq baqdanae iqbax buq-ir-eu mae. Mirtsaq khoertav iqbax buq-ir-eu garma yawqkanr yawq maqjav. Maqanr dawq-anr nae aernar, အပြစ်လွတ်ရာနည်းလမ်း အခြားလမ်းမရှိဘူး. Iqbax buq-ir-eu garma yawqkanr yawq maqdanr. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr nae teu tiq kanr danr taef mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr nae maqngeur nar, Aqda Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-iq iqbax maqpyaeqnaeq-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe nar, Aqda Miqyaer iqbax pyaeqnaeq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu yawsanr pyeuf-eu khawf, aqyawf geufmawf-eu aqyawf nuikhanr shir-eu lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu Yaqmar Yeqsur Kali-euq shiq maqanr nar, iqbax maqpyaeqnaeq nya. Yaqmar Yeqsur Kali-euq shiq maqyoer le nar, iqbax maqpyaeq nya. Yaqmar Yeqsur Kali shiq maqdov le nar, aqduimaf iqbax maqbuq-ir-a. Aerkhawf, aqduimaf-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali shiq ya yoer le-euq baqdanae, shiq ya dov le-euq baqdanae, aqduimaf-anr Aqda Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqduimaf-euq iqbax-anr Sanqpaq Yeqsur iqbax taeqkaq naeqlaf-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr ceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqdui dui mya arlawq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, iqnan narhaq luf-eu, yagaq luf-eu yawqghaq navluf khawf, iqbax buq-ir mawf nar, Aqda Miqyaer nae iqbax bipyaeqnaeq mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui nae mrlaeq sharlaeq iqbax dawqtawvluf bidaeqkaq mawf nar, Yeqsur Kali nae aqdui-euq gharduq lafyaf khoertav mrnaeq laf-euq, lafyaf khoertav gar mrjir naeqlaf-euq gar tiqghaq lof-aer ghoe kar-euq, tiqghaq lof-aer jan kar-euq. Aqnyir deuq-anr heulof-aer cawq mawf mya. Tormar-iq aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mr-euq shar-euq gar ghoe-eu deuq dawqtawvluf iqbax buq-ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr khar ghoe-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kharjan-awr khar hageuf taq-euq deuq dawqtawvluf-eu iqbax-anr Sanqpaq Yeqsur iqbax taeqkaq naeq-euq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-awr, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Tormar-iq aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr khar hageuf-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr khar ghoe-eu deuq-aq, iqbax daeqkaq gar yadaq-euq ghaq pyeuf-eu mae. Aqpir ghof por or cir kaqyar dawrtuq pir paf de. Iqbax bi daeqkaq ghaq pyeuf mae. Aerlawq, iqnan aqduimaf nae yagaq ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq, yawqha-euq gharduq guiqlanq baw mir-a lor. Yawqha-euq gharduq guiqlanq baw-awr nae arpoeq baw nar, video heu shaer naeq-awr nae tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq deuq bi khawq kar-eu laer, gaq-eu iqnyir deuq-anr heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.